causa y azares. La razón de todo. Dedicado a David, coño, que nadie se la ha dedicado. Cuando Pedro salió a su ventana, no sabía, mi amor, no sabía que la luz de esa clara mañana era luz de su último día, y las causas lo fueron cercando, cotidianas, invisibles, y el azar se le iban enredando, poderoso, invencible. Cuando Juan regresaba a su lecho, no sabía, oh alma querida, que en la noche lluviosa y sin techo lo esperaba el amor de su vida, y las causas lo fueron cercando, cotidianas, invisibles, y el azar se le iba enredando, poderoso, invencible. Cuando acabe este verso que canto, yo no sé, madre mía, si me espera la paz o el espanto, si era ahora o si él todavía. Pues las causas me andan cercando, cotidianas, invencibles, y el azar se me viene enredando, poderoso, invencible. Otro cantante. Laura fue sin duda lo que me hizo subir al ver a una encendida la luz de la ventana de David. No pienses que te espío, no llego a ser tan ruin, es torpe que tú creas que quiero sorprender. Tontería, todo esto es tan pueril.
corazón o cerca y no lo pude resistir. Pasaba por aquí. ¿Qué esperas que te cuente? Hay poco que decir. Tal vez me vaya un tiempo. No aguanto este coñazo. Es nuevo ese carmín, estás mucho más guapa. ¿Será que te embellece ser feliz? ¿Qué cosas se me ocurren? Todo esto es tan pueril. Si yo solo pasaba, pasaba por aquí, pasaba por aquí. Ningún teléfono cerca y no lo pude resistir. Pasaba por aquí. Okay. Areli. Tolito tiene un dado y una paloma, una tos y una copa llena de vino. Y unas ropas con polvo de los caminos, caminos que jamás llevaban a Roma. Ropa. Si quieres verlo, ver, busca en el andén. Tolito siempre está bajando de algún tren. Si quieres verlo, ver, busca en el andén. Tolito siempre está subiendo al primer tren. A no ser por el alma y por la melena, de sus vecinos no se distinguiría. Su oficio es retorcerle el cuello a la pena y abrir una ventana a la fantasía para dormir a pierna suelta. Le basta con tener para vino, pan y tabaco, igual que rifa un peine, echa las cartas y saca al rey de bastos de tu sobaco. Pongan atención, el circo cabe en un asiento del vagón. Empieza la función, pongan atención, billete de segunda próxima estación. Cada vez
que se encuentran dos caminantes. Se cantan sus andanzas y sus querellas. Le cuelgan a la noche un interrogante. Y sacan de sus querellas. Luego entre cuatro muros y dos escuetos, colchones rescatados de la miseria, se intercambian los trucos y los secretos del arte de ir rodando de feria en feria. Uno o dos copas más antes de cerrar. Morirse debe ser dejar de caminar. Uno o dos copas más antes de cerrar. Hoy bebo a tu salud, mañana Dios dirá. ¿Qué quieres verlo? Ven, busca en el...